Upernavimmi nunaqarfiinilu qulimiguulimmik angallassineq angalanianut sivitsortumik kipiluttunartorsiortitsivoq. Diamantip ulloq una tikillugu. Suli immaqa ullut 15 tungaanut maannamut kinguaattoorpunga uanga. Maajip tallimaani Qanoruukkut nutaarsiassat aallarnerlugit qulequtarisarput aallarniutigissavarput, allanilli aamma nutaarsiassaqarpoq, isiginnaarluarisi. Avannaani nipangersimanerput naammalerpoq. Upernaviup nunaqarfiini qulimiguulimmik angalaniaraluarlutik sivisuumik kinguaattooqqasut ilaat taama oqarpoq. Upernaviup eqqaani nunaqarfinniit qulimiguulimmik angalaniartut piffissami kingullermi ajornartooqqapput. Taakku ilagaat Karl Peter Grimm Upernavimmi najugalik suliffimminut atatillugu nunaqarfiliartartoq. Taanna Kullorsuarmut suliartoreerluni aprilip 15-ianni Upernavimmut utertussaagaluarpoq. Ulloq manna tikillugu timmisartoraqqat ajoquteqalernera peqqitigalugu ulloq manna tikillugu Kullorsuarmi maanna ineeqataavut. Frederik Olsen Upernavimmiit nunaqarfimmut Nuussuarmut aprilip 18-ianni aamma suliartorluni aallarpoq. Aprilip 24-ianni Upernavimmut uternissaa ulloqaraluarpoq. Diamantip ulloq una tikillugu. Suli immaqa ullut 15 tungaanut maannamut kinguaattoorpunga uanga. Kisianni Upernavimmiittoqarpoq ilaa qaammat kinguaattooqqasut. Aallanngitsooqattaarnerit silap ajoqattaarneranik qulimiguulillu angallassisussaq iluarsaassaassaanera Air Greenlandimit nassuiaatigineqarpoq. Frederik Olsen aqagumut aallartussanngorluni ullut tamaasa Air Greenlandimiit allaffigineqartarluni oqarpoq. Alliarsiani upperissaarpai paasiuminaatsitaqarlunilu. Aprili tamaaviat nunaqarfik manna silagittuaannavippoq. Aamma kujammut Upernaviup tungaanut Upernavimmut. Kisianni taanna pilersitsigisoq imaluunniit aviisitut tigusaqqinnartarnera ilaa silami peqquteqartuaannarpoq paasiuminaannarmik. Karl Peter Grimm qaqugu aallarnissani naatsorsuutigisinnaanerlugu nammineq paasiniaasimavoq. Qulimiguulilli angallassissutaasartoq iluarsaassaassaammat Air Greenlandimit erseqqissumik akissuteqarsinnaasimanngillat. Avannaa qulimiguulimmik qanoruna kiffartuussinera assorujussuaq kipiluttunarpoq, ukiuni kingullerni naammagittaannarsinnaajunnaarnitsinni kinguneqarpoq. Air Greenland ullut pingasut matuma siorna tusagassiuutitigut Sermitsiaq nalunaaqutaqarpoq Upernavimmi nunaqarfinnullu timmisartuussiniassapput. Ila, taamatut inuiaqatigiinni nipangersaalaannartarluni iliuuseqarnera naammalerpoq. Aallarneq ajuleqqasut Avannaani immikkoortinneqartutut misigisimapput. Avannaani nipangersimanerput naammalerpoq. Taqqakkunatiillu Kujataanitullu aamma innuttaaqataavugut atuilluta, taamaammat aamma isigineqartariaqarpoq. Upernavimmi eqqaanilu timmisartuussinerit sapaatip akunnerata uumap ingerlanerani aallarteqqissinnaassasut Air Greenlandimit naatsorsuutigineqartoq KNR.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni HIV-mik tunillatsittut amerlaneruleratarsinnaaneri nunatta nakorsaanerata Paneeraq Noahsenip aarleqqutigaa. Ukiunilu kingullerni nalunaarsorneqarsimasut 213-iupput. Nalunaarsorneqarsimasut suli nunatsinni najugaqarnersut, aallarsimanersut, toqukkulluunniit qimagussimanersut ilisimaneqanngilaq. Kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillaasuuttoqarnera suli annertunera nunatta nakorsaanerata mianersoqqussutigaa, pingaartumik inuusuttut akornanni. HIV-mik tunillatsittut amerlaneruleqqissinnaammata illersuusernissaq pingaaruteqartoq Paneeraq Noasen oqarpoq. HIV-mik tunillatsinnikut nutaat 2024-mi ukiuisa agguaqatigiissinnerat 40,8-aapput. Nakorsaaneq naapertorlugu ukiut ingerlaneranni tunillatsittartut ikiliartulaaraluarput. Ikikkaluartut nalaatornikkut allanngupallassinnaassoq Paneeraq Noahsen nassuiaavoq. Nuummi inuit marluk savimmik kapiseriarlutik toqutseriaraluartutut tigusarineqarput. Nuup ilaani Nuussuarmi savimmik kapisisoqarsimaneranik politiit arfininngornermi unnuakkut nalunaaqutaq ataatsimut qiteqqutilersoq nalunaarfigineqartut Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Aqqalu Petersen paasissutissiivoq. Suliami misissuineq aallartinneqareermat politiit allanik paasissutissiisinnaannginnerarput. Polar Seafood naammaginartumik angusaqaqqilluni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Naak qaleralinnik, raajanik suluppaakkanillu pisassat appariaraluartut Polar Seafood 2023-mi angusanut 84 millioner koruuninut sanilliullugu 2024-mi akileraaruteqannginnermi 119 millioner koruuninik angusaqarpoq. Polar Seafoodimi pisortaanerup Bent Sallingip naammaginartumik angusaqarneq sulisorisaminnut nersorinnissutitut ingerlateqqippaa. Siumumit Jess Svanep Naalakkersuisut siulittaasuat namminersorneq pillugu inatsit nutaaq isumaqatiginniuteqarnera pillugu oqaaseqartoqarnerata kingorna isornartorsiorpaa. Naalakkersuisut siulittaasuata Jens-Frederik Nielsenip aamma danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip oqaaseqarnerat naalakkersuisuusimasup Jess Svanep tigulluanngilaa. Namminersorneq pillugu inatsit nunat marluk akornanni isumaqatiginninniutissaanngilaq, inatsit tassaavoq inuiaat kalaallit piumasaannik ersersitsisoq, taamaallaallu inuiaqatigiit kalaallit pigisaat allanngortissinnaassaallu. Jess Svane tusagassiuutinut nalunaarummi oqarpoq. Taanna Jens-Frederik Nielsenip naalakkersuisut siulittaasuattut siullermeertumik qanittumi Danmarkimut tikeraarnerata kingunerani taama oqaaseqarpoq. Danmarkilu kalaallinut inuiaqatigiinnut aningaasaleerusussuseqarpoq. Mette Frederiksen Marienborgimi tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Ja, det er noget af det, vi snakker om. Aap, tamanna oqaluuseraarput. Danmarkilu kalaallinut inuiaqatigiinnut aningaasaleerusussuseqarpoq. Kisianni oqaluuserinninnerit taakku taamatut oqartussaaqataanerannik tunngaveqanngitsut Jess Svane isumaqarpoq. Inatsit taama pingaaruteqartigisoq matut matoqqasut tunuanni allanut isumaqatiginninniutigineqarsinnaanngivippoq, aamma apeqqummi oqartussaaqataaneq ataqqinagu ingerlaniartoqalersinnaanngilaq. Taassuma ministeriunerup Danmark kalaallinut inuiaqatigiinnut aningaasaliinissamut piareersimaneranik oqaaseqarnera maluginiarneruaa. Tamanna nunarsuarmi politikkikkut maannakkut pissutsit pissutaasorai. Ammasuunissarli pisariaqartoq Jess Svane isumaqarpoq. Taamaammat Jens-Frederik Nielsenip oqallisigineqartut Inatsisartunut nassuiaatigissagai kissaatigaa. Kalaallit Nunaata siunissaa namminiussuseqarneralu pillugit oqalunneq isumaqatiginninniarpalunnerlu taamaallaat ammasumik ingerlanneqarsinnaapput, aamma taamaallaat innuttaasut erseqqissumik tunuliaqutsiisimanerisigut. Nassuiarneqartariaqarpoq Danmarkimut atanerup nukittorsarneqarnissaanik oqariartorneq kikkunik tunuliaqutaqarluni oqariartornerunersoq. KNR-ip isornartorsiuineq Naalakkersuisut siulittaasuanut Jens-Frederik Nielsenimut saqqummiuppaa. Ilanngutassialli saqqummersinnginnerani apersorneqarnissaa periarfissaanngilaq. Angutit futsalimik nunatsinni pissartanngorniunnerat ippassaq naammassimmat Nuummeersut B67 pissartanngorput. Kisiannimi siusinaarputit halv timersuaq. Pissartanngorniutereernerup kingorna ulluinnaat aallarteqqipput. Ilua. Pissartanngortup niui ippassaq ulapissimaqisut maanna assaasa ulapinnerani ornipparput. Nuanneq pissanganaq unammisanaasi pikkunak. Pissarsiaqarnaqaaq. Kakkak. Laerninga. Holdit qulit sinerissamiit pissartanngorniunnermut peqataapput. Unammineq pikkunaq. Unammisat pitsassuit unammillugit. Nuannertuaannarpoq taakkua unammissallugit. Pitsaagamik eqqarsarsinnaallutik sukkallutik sungiusarluarsimallutillu. B-67 N-48-llu pissartanngorniummata 5-2-mik inerneqarpoq. Sanneqqalaarpunga. Nuki ataasiak imatunngitsoq soorlu una pisussinnaannaaliu. Kisianni oqareernittut soorlu holdeqatikka kakkannermik, pikkorinnermik. Akisussaaffik agguataarsinnaallugit taanna. Ingasaqaaq. Tassa 2018-iminngaanniit 2018, 19, 21, 22, 23, 24, aammalu maanna 25. B-67 futsalimi angutini inersimasuni pissartaavoq. Unamminermi periusissat taakkua sungiusassallugit pinngitsoorneqarsinnaannginnami. B-67 ukiorpaalunni pissartanngortareerpoq ippassarlu pissartanngornerannut suna peqqutaanersoq arsaqataasup ima nalilerpaa. Isumaga naapertorlugu sungiusarluarneq taavalu inuttat pikkorissutsikkut agguataarluarsimanerat taanna peqqutaasorujussuuvoq. Inuit ataasiakkaarluta tamatta pitsaasorujussuarmik inissisimagatta. Taamaattumik pitsaassuseq unamminerup iluani paarlaakkaluaraangattaluunniit imatut pitsaassuseq allanngorpallaarani ingerlasinnaalluni. Taanna patsisaasoraara ajugaanitsinni. Pissartamut killortittoq akornusilaarparput. Sungiusumik annerpaamik killortarami. Killortuaannarnikuugakkit ilaa. Suu. Takanna. Bokserusuppit? Ukiup iligiivi ima inissipput: B-67-imeersut Aqqalooraq Møller Lund, Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann. IT-79-imiit Nemo Thomsen kiisalu N-48-miit Niklas Thorstrup Johansen. Taamaalilluta ataasinngornermi Qanorooq tamaanga naavarput. Silassamik ilimasaarut takutinneqareeriarpat Ilulissaniit aallakaatitassiaq nutaaq namminersortoq Jonas Fleischerimit malinnaaffigineqartoq isiginnaarsinnaavarsi. Uagut aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarissi, unnussiorluarisilu.